Croeso nôl, Kieran Gething yn erbyn Tony Dixon. Yw'r ornest nesa yma ysda ni fan hyn yng Nghas Newydd. Gallai hon fod yn frwydr. Fireworks, meddai Zac sy'n nghwmni Gareth Roberts yn y pwynt sylwebu. Ond draw yn ni yn gynta at Ricky Wright. Ladies and gentlemen, this is Welsh Championship Boxing. Please welcome your first challenger into the ring from Pontypool, Kieran Gething. Mae Kieran Gething wedi ennill I 6 ornest diwetha. Mae o'n heiddi y cyfle I ymladd am deitl pwysa Welter Cymru heno. Ond dydi o heb ymladd am fwy na 6 rownd yn y gorffennol. Ac mae'r ornest yma heno yn erbyn Tony Dixon I fod I bara am 10 rownd. Dyma yr ornest, yma rhan fwyaf bobl wedi dod yma I'w gweld. Tân gwyllt, da ni'n ddisgwyl, fe gawn ni weld be ddaw. And now, o Mountain Ash, the Welsh Terrier, Tony Dixon! Tony Dixon, cyn bencampwr pwysa uwch Welter Cymru. A dyma'r tro cyntaf iddo fo fod yn y sgwâr ers 10 mis. Ers pan gosodd o yn erbyn Ted Cheeseman y mis Rhagfyr y llynedd. Does na'm llawer o gariad brawdol wedi bod rhwng y ddau focsiwr yma yn ystod y cyfnod sydd I arwain at yr ornest hon. Gornest gyda llaw oedd I fod I ddigwydd ym mis Mawrth eleni, ond yn anffodus Dwi'n rhaid I Tony Dixon dynnu nôl oherwydd anaf i'w lygad. Ond mae'r ornest yn digwydd heno. From the Newport Centre, live on S4C, o Cas Newydd yn byw ar S4C, Jamie Salinger presents 10 free rounds for the vacant Welsh Welterweight Championships. Sponsored by Capital Cabs. Your time get the bell, Mr. Dave Walters, and your referee in charge of the action, Mr. John Latham. Introducing the first challenger in the red corner, wearing the black shorts with a gold trim. Weighing in at 10 stone, 6 pounds and 4 ounces. He has a record of 6 wins, 1 defeat and 1 draw. From Pontypool, Kieran Gething! And his opponent fighting in the blue corner, wearing the silver shorts with the green trim. Weighing in at 10 stone, 5 pounds and 7 ounces. He has a record of 10 wins with only 2 defeats. He is the former Welsh Super Welterweight Champion. From Mountain Ash, he is the Welsh Terrier, Tony Dixon! Well, as you know, expect from you both, you obey me instructions at all times. When I tell you break, you both break clean. Defend yourselves at all times, and the best of luck to you both. Touch gloves. Touch them up. Wel, pan gafodd ddau yma I pwyso ddoe cyn yr ornest hon, fe wrthodon nhw ag ysgwyd llaw. Da ni'n disgwyl tân gwyllt o'r eiliadau agoriadol. Ac mewn pleidlais ar y gwefannau cymdeithasol, mi oedd 73% yn credu mae Kieran Gething oedd yn mynd I fynd ag I. Gawn ni weld beth sgyn Tony Dixon I ddeud am hynny. Y ser yn amlwg ar gorff Tony Dixon, ond da fydd Kieran Gething yn gweld ser ar ddiwedd yr ornest yma. Mae rhaid I Kieran Gething fod yn ymwybodol Zac fod gan Tony Dixon ergyd nerthol. Mae rhaid iddo fo focsio yn enwedig yn ystod y rowndiau agoriadol yma. Yn bendant, mae Kieran Gething yn gwneud y peth iawn ar y funud, ond mae'n gweithio tu ôl y jab nawr. Dim cymryd risg, ti'n bod, achos mae Tony Dixon fe'n ni'n gwybod yn gallu dyrnu ti'n bach, ti'n bod? Da ni wedi gweld tystiolaeth o hynny yn y gorffennol ar S4C. Ergyd at y corff yna gan Tony Dixon, a mae o'n hoff o wneud hynny. Diolch jyst yn mynd am y pen, mae o'n targedu'r corff fel nath o unwaith eto.
A mae'n ambell i ergyd yn cyrraedd y nod yn gynnar iawn. Mae eisiau Gething fod yn garcus na, dim cael ei drogo mewn i ffeit gyda fe. Just gweithio tŵl y jab nawr a build o'r rounds lan, mynd fe mlaen i round 5, round 6. A chadw i symud Dixon o gwmpas y sgwar os oes bosib. Ie, ti'n gwybod, mae'n symud gwmpas, ond mae'n symud off y llaw dde na fyd, achos ni'n gwybod bod y llaw dde yn dangerous, so mi eisiau fe symud bant o'r llaw dde. Mi oedd 'na rei bobl yn amals bydda Tony Dixon yn gallu gwneud y pwysa. Da chi'n syni, Zach, fod Dixon bron i bwys yn ysgafnach na Gething? O, dwi'n gwybod, i fod yn onest, mae Dixon yn disgwyl yn weddol ffit, mae'n disgwyl yn barod i fynd, ond gen i weld yn y ffait oeddi'r wneud y pwysau wedi ffeithio fe. O'r llaw dde gwrdd fyna wrth y Dixon. Ond Gething yn ei chymryd ti ac yn ymateb efo jab ar y chwith, ond mae o'n cael ei signo mewn i dipyn bach o brwydr yma hyn, Kieran Gething. Mae Dixon wedi gweld bod e'n open am y llaw dde. Mae law e lawr, llaw y chwith lawr gyda Gething a mae'n agored. Dixon, gwaith da, tu fewn. Mae hwn yn siwto Dixon ar y funud, mewn tu fewn, yn dal â Gething. Mae eisiau Gething camu yn ôl ty bach, a uso i reach. Ie, wyt ti'n credu falle bod o'n cael ei signo mewn i'r math o ornest mae Tony Dixon isio? Ydy, mae'n ymladd yn emosiynol ar y funud. Llai na hanner munud o rownd agoriadol i fynd. A da ni yn disgwyl gweld gornest llawn tân gwyllt. A mae Dixon falle wedi cael y gorau honni hyd yn hyn. Ydy, roed ni'r rown gyntaf Dixon well gwaith ar y tu fewn. Gething yn trio brwydro nôl wrth i rownd agoriadol dod i ben, a dyna ni. Dwch yn ôl wedi'r egwyl ar gyfer yr ail rownd. Zach's got Tony Dixon 10-9. Croeso nôl i Casnewydd, bocsio byw. Da ni wedi gweld y rown gyntaf yn yr ornest am bwysa Welter Cymru rhwng Tony Dixon a Kieran Gething. Yr ddau yn awyddus i ddechrau'r ail round yn sydyn iawn. Zach, sut fwlsoch chi rown gyntaf yna? Oeddech chi yn credu mae Dixon aethoch chi? Do, roes i fe Dixon oedd yn gwneud gwaith mwy clean ar y tu fewn. Mae Gething wedi dod allan ar dan. Mae'r tân gwyllt wedi dechrau. Mae Gething wedi gweld bod wedi cael llwyddiant efo'r dde. A mi oedd Dixon bach yn sigledig wrth fynd yn ôl am yr haffa. Do, fi'n credu collodd e'r balans yna. Fi'n credu oedd Gething yn meddwl bod wedi dal fe good shot, ond fi'n credu colli'r balans na. Oedd hynny'n ddigon i sbardun o Gething i ddod yn ei flaen. Oedd e'n rhoi hyder i fe am yn push ymlaen. Be sy'n syndod ydy bod yna 2 flynedd a hanner wedi mynd heibio ers i Tony Dixon ymladd yn yr adran yma, adran y pwysa Welter. Fe gollodd o y bryd hynny. Ydy hynny'n codi marc cwestiwn o gwbl? O, ydy, yn bendant. So wedi gwneud y pwys am spel fawr a ar round 5, round 6, byddai'n twmlo fe. Os dy fe'r egni i wneud y 10 round. Ie, ond Olia, mae o'n edrych yn weddol gyffyrddus a ni na ond yn yr ail round ar hyn o bryd. Ond mae Gething wedi gweld mwy o ergydion o'n taro'r nod yn yr ail round ma nag yn y round gyntaf. Ydy, mae Dixon yn dechrau swingo ar fynd. Mae'n disgwyl bach yn desbryd ar degau. Mae eisiau Gething jyst cadw fe'n nice and neat. A lawr y pipe fe yn gweud straight shots, dalai shots a bant y fe. O, ergyd da gan Dixon. Mae o jyst yn gadael i wybod, gadael i Gething wybod pan mae o'n dod ar y droed flaen. Mae'n ei ddalo. Mae'n amlwg bydd mae
Dixon yn neud, mae'n just load o lan o right hand trwm ser. Mae eisiau Cornel Gething i gweld na, mae eisiau fe symud bant o right hand. Achos sim Dixon yn iwsio jab yn dda iawn. Na, di Gething ddim i weld yn symud o gwmpas y sgwar gymaint yn y rownd yma oedd yn y rownd gyntaf. Llai na munud o'r ail rownd i fynd, ac mae'n deg i awgrymu o bosib bod y rownd yma dipyn bach mwy cyfartal nag oedd y rownd agoriadol. Oedd hi'n bendant, mae'r doi yn cael yn ei gwaith ar y degau yn y rownd yma. Mae Gething yn cael ei swpno i mewn i'r math o brwydr mae Tony Dixon eisiau gael. Dio ddim yn fodlon camu nôl, pan mae Dixon yn gofyn y cwestiwn, mae Gething fel petai yn ymateb. Chwif da gan Kieran Gething yn fanna. A mae'r ddau yn rhannu dyrna erbyn hyn. Fel o'n i'n deud ar ddechrau'r ornest, does na ddim cariad brawdol rhwng y ddau yma wrth i ni ddod at eiliadau ola yr ail rownd. Gath Gething ddal fanna gyda good shot, ond siglo fe off a ddodd y straight nôl, so mae'n un y chin check fe maen nhw'n gweud. Mae'n ornest a hanner hyd yn hyn. Na ddiwedd yr ail rownd, mae yna 8 i ddod, dwch yn ôl wedi'r egwyl. Croeso nôl i Gasnewydd, da ni wedi cael dechreuad ffrwydrol yn yr ornest am wregus pwysa welter Cymru rhwng Tony Dixon a Kieran Gething. A dyma ni ar ddechrau y drydydd rownd. Y ddau i ganol y sgwar. A di Gething ddim wedi bod ar y droed ôl fel oedden ni'n disgwyl yn ystod y rowndiau agoriadol. Na, di, felly mae'n meddwl, ti'n bod, set o'r pace a neud i Dixon i weithio lot, a falle bydd Dixon yn mynd yn blinedig yn mwy gyflym de. Mae'n dweud yn gynharach bod Tony Dixon yn hoff o fynd am y corff, ond mae o'n amrywio pethau, Zac. Mae o'n defnyddio'r jab efo'r chwith na'n amlach. Wedi, mae'n mynd lan y lawr y corff, ti'n bod, mae'n iwsio jab nawr ymlaen, ond yn benodol, mae'n lodo lan y right hand na. Ond hefyd, mae'n cael ei ddal gan y jab gan Kieran Gething hefyd. Wedi, mae'n rhaid iddo fod yn wyliadwrus. Os di o eisiau mynd ar y droed flaen, mae'n rhaid iddo bod yn ofalus na dydy o ddim yn cael ei ddal gan Gething wrth i hwnnw wrth ymosod. Dixon yn mynd am y dde o dan yr un, ond ddim yn ei dalu'n berffaith. Mae ar y rhaffa, mae'n llwyddo i weithio i ffordd o'na. Gething nawr yn dechrau pwysio ymlaen ar y trwyd flaen, ti'n bod. Felly mae'n meddwl bod Dixon yn dechrau blin o'n barod. A nid dyma, da ni'n disgwyl i weld gan Gething i fod yn onest, ond da ni wedi disgwyl gweld o yn bocsio bod yn mwy am y neddgan yn y rowndiau agoriadol, a disgwyl nes bod ni'n cyrraedd y rowndiau yn hwyran yn yr ornest. Ie, yn bendant, ti'n bod, ni'n meddwl bydd Gething yn fod yn smart am y rowndiau gynta, a gadael Dixon yn mynd i fe, ond mae'n disgwyl bod yn set o'r pace na a pwysio ymlaen yn barod. Well, mae fe wedi tymlo rhywbeth mewn yna, so ni'n gwybod, mae wedi tymlo bod Dixon yn gwanhau yn barod. Ie, achos mae wedi derbyn sawl ergyd nerthol gan Dixon, ond mae o'n dal i wthio ni flaen, fel oedd ti'n dweud. Ie, yn gwmwys, ti'n bod, mae wedi tymlo i best shots, ie. Os sy'n fe'n trwblu fe, so mae'n meddwl o, ti'n bod, pwysio ymlaen. Ac wrth gwrs mae Gething yn un hyderus iawn, mae gennym fo ddigon o hyder yn ei ddoniau bocsio, ond mae o'n cael ei ddal gan Dixon yma na. Mae'r dde na yn bachu efo'r dde, mae Dixon yn gwneud siŵr bod yr ergydion yma yn cyrraedd y nod. Ie, llaw dde na wedi torri Gething ar ei eyebrow ar left side, fi'n credu. Wedi torri fe. Mae'r jab na'n gweithio hefyd, y ma na waed yn dechrau ymddangos i'w ben llygad chwith Kieran Gething.
Dixon dechrau lando shots mowr nawr, ti'n bod, mae'n mynd i cymryd tôl yn o Gething. Ydy, a mae o'n rhaid hefyd targed i Dixon a Nelly ato fo hefyd. Wedi, mae wedi gweld y gwad nawr, ti'n bod, hwnna'n rhoi hyder i fe. Llai na 10 eiliad o'r drydydd rownd i fynd rhwng Tony Dixon a Kieran Gething am wregus pwysau welter Cymru. A dyna'r gloch, dwi'n yn ôl ato ni wedi'r egwyl. Dina. Croes yn ôl ato ni i'r ganolfan yma yng Nghasnewydd. A fe welson ni bach o dystiolaeth o Tony Dixon wedi cael dipyn o lwyddiant efo'r dwrn fen achos buodd na waed uwch ben llygad chwith Kieran Gething. Ond da ni mewn i'r bedwaredd rownd. Ac oedd ati Zach wedi deud bod ni'n mynd i weld tân gwyllt yn yr ornest yma a da ni wedi gweld hynny'n barod. Oedden yn bennaf, mae'r doi wedi cwrdda'n ganol y ring a wedi just taflu gyda'i gilydd, a ni wedi gweld Gething yn torri'n barod, so ni'n mynd yn noswaith dda. Gething yn dal Dixon efo dedd am yna. Mi fydd Tony Dixon, dwi'n siŵr, yn anelu am y toriad yna, neu'r cut na uwch ben llygad chwith Kieran Gething. Mae o'n darged iddo fo, dydy, mae rhywbeth i anelu amdano fo. Oes yn bendant, mae'n rhoi hyder i fe, ond byddwn ni'n gweld yn y rownd diwethaf, yn lodo lan lot, a mae'n mynd cymryd lot o egni mas o fe, so eisiau fe ddim wylo am y power shots trwy amser i Dixon, achos ben ni'n gwybod, mae Kieran Gething wedi cymryd i orau fe'n barod. Mae'n falio Gething Dixon o dan yr un yma. A un peth sydd yn amlwg fel mae Tony Dixon yn taflu'n ergydion yna, Zach, ac yn methu, mae hynny'n gallu signo'r egni. O, bendant. Ie, mae lod o lan, mae miso. Mae'r egni'n cael ei signo mas o fe. Mae Gething jyst yn cael y pod ymlaen, pigo shots, a rhoi pressure ymlaen. Mae'n ornes gyfartal iawn, mae'n rhaid deud hynny, y bedwaredd rownd o 10 am wregus pwysau welter Cymru. Ac swn i'n tybio bod y dorf sylweddol yma yng Nghasnewydd yn cael gwerthu arian o wylio hon. O! Mae Dixon wedi glanio ergyd efo'r fe, ac am yr ail dro yn ei yrfa mae Gething wedi mynd lawr i'r canfas, mae cael ei gyfri gan y dyfarnwr John Latham. Dio ddim i weld dim gwaith, a mae o'n ddigon parod. Ond yna ni, ydi Dixon yn mynd i fynd amdani rwan, Zach? Odi, mae'n mynd i ddod yma cyn lawr, ond mae eisiau Gething just cadw'n deit o fe, a fi Dixon, fel di gweud, tynnu'r egni mas o fe. Eisiau fe mor smart i fyd. Oes, mae rhaid iddo fo fod yn smart fel ti'n deud, ond mae'n mynd i ddibynnu rwan ar ei ddonia bocsio ddod allan o hon. A mi oedd honna'n dipyn o ergyd gan Dixon. Doedd yn shot dda, ond mae Gething yn disgwyl bod i'r cyfro'n barod, so mae wedi cymryd yn dda iawn. Doedd o ddim i weld mor anghyffyrddus ag yn ei pan gododd o ar ei draed. Ond mae Gething wedi cael ei lorio yn y gorffennol yn ei ffeit ola, a mi ddoth o nôl i chenillu. Ond mae Dixon yn synhwyr o gwaed fan hyn. Odi, mae Dixon yn mynd nawr i benni'r fight off, ond eisiau jyst gweithio tôl y jab a neud gwagle i unan, ddim taflu ar bwrw gloves, mae'n tynnu'r egni mas o fe. Wel, dyna ddiwedd y bedwaredd rownd. Cornel de, ydy'n clywed nhw, rili lasgel. Wyt ti'n clywed? Cornel. Gon? Gon?
1, 2, 1, 2. Good now, last round. OK. Ti'n clywed fi rwan? Croeso nôl I Gasnewydd, wel fe welson ni ergyd gan Tony Dixon yn y bedwaredd rownd. Dyma Isaac. Yeah, then good shot. Oedd Gething yn sgwar, efo'r ddim goesif yn sgwar, so oedd ddim man I fe fynd, just drostodd yn mynd. Wel, falle mae Dixon cafodd y gorau honni yn y rownd diwetha, ond da ni ar ddechrau'r bumed, a tegwch, ar ôl o godi ar ei draed o Kieran Gething ddim I weld dim gwaith. Na, mae'n disgwyl bod I ben yn glir nawr, mae'n nôl ar y job, mae'n nôl yn derys. A hyn am byd mae Dixon yn mynd I chwilio, mae'r ergyd na I ddod ar ornest yma I ben, a hyn am byd mae Gething yn aros yna. Mae yna le I credu y bydd Dixon o bosib yn blin ond hwnna'n swydd effeithiol iawn gan y gŵr o Aberpennar. Oeddi Dixon yn iwso'i jab yn dda nawr, o'n i'n gweld yn y rownd gynta, oedd ddim yn iwso'i jab, ond mae'r cornel siŵr I gweithio fe, gweithio tŵl y jab na, a deiff y shot fi ddim. Ie, beth ni'n gweld yn ystod y rownd agoriadol yn fwy na dim gan Dixon, oedd o'n mynd am y corff, ond mae Gething wedi profi bod o'n heiddi dipyn bach mwy o barch. Mae wedi llwyddo I bocsio I hun allan o sefyllfa oedd yn ddigon anodd. Ie, ti'n bod y rownd eitha, then worrying times efo, ond mae'n disgwyl, mae wedi recyfro fe nawr, a mae'n gweud, mae'n nôl ar y tasg. Ond mae rhaid o fod ar leunau draed, achos fel da ni gyd yn gwybod, fel da ni wedi gweld yn yr ornest yma'n barod, mae gan Dixon ergyd nerthol all dod y gornest fel hyn I ben yn ddigon cyflym. Mae'r ddau ben a'i gilydd. Ond y teg, di Gething ddim wedi sefyll yn ôl, mae o'n ar y llinell flaen yn fodlon ymladd yn agos efo Dixon. Nid dyma y math o arddull oedd ni ddisgwyl ganddo fo, ond mae o'n dal I dir. Oeddi, yn bendam, mae'n dal I dir. A fi'n credu mae fe'n meddwl un an, yn bellach mwyn yn mynd, mwy mae fe'n ffefro Gething, achos fel ni'n gwybod, mae Dixon yn strygl yn pwysau, a mae'n signal egni mas o fe. I'ch atgoffa chi mewn pleidlais ar y gwefannau cymdeithasol, 73% o bobl oedd yn credu mae Kieran Gething yn mynd â hi. Wel, mi fyddwn ni hanner ffordd union drwy'r ornest hon ar ddiwedd y rownd yma. Ac falle bod Dixon yw fymryn bach ar y blaen fel mae'n pethau sefyll ar hyn o bryd. Ie, ti'n licen I gweld y Gething yn taflu mwy na dim ond un ergyd. Mae'n taflu un ergyd a dylai fe wrth combinations I gilydd. Doedd ddim wedi cael y cyfle I wneud hynny hyd yma. Eiliadau ola y 5 rownd. Ac mae'r ddau yng nghanol y sgwar yng nghyddfa I gilydd yn dal I fynd. Dixon ceithio brwydro oddi ar yr haffa. Gething yn y llaw arall yn trio I gadw o'na. Dyna ni, diwedd y 5 rownd. Dewch ni wrando ar yr hyn sydd gan Cornel Dixon I ddeud. What was it, 6? 6 round, 6, come on boy. How do you feel it? Yeah, don't worry, I got it. I'll get it over your mouth, boy. Right, boy. Listen, come over then. Bang, jab. When he comes in, then come over. And when he's in, put them double uppercuts in, right? Good. You've got these rounds in you, Connor. Okay, we've done all the work now. 6. Still 5 rounds to go, mate. You've got loads of lungs on you. He's going back here fed up now. In the last fight, you look like one. Come on, Keith. Get out there. Wel, y Corneli yn gweithio'n galed ar y llgada yn fanna. Newydd clywed off Cornel Gething, basics oedd fi, keep it basic. A mae'n union mysio fe wneud, keep it basic. Mae'n gwybod bod Dixon mynd I fod yn lod o lan trwy'n ser, ond keep it basic, yn digon o gwaith. Wel, dyma chi gerdyn Gary Lockett, mae gen o fo, yr ornest yn gyfartal ar hyn o bryd fel mae pethau'n sefyll, ond da ni mond hanner ffordd union drwyddi fel mae pethau'n sefyll. Ac yn y gornel ni'n deud yn gynharach, maen nhw wedi bod yn gweithio ar y llygad chwith Kieran Gething, ond mi oedd Cornel Dixon yn gweithio
o dan y llygad dde yna. Mae'r ddau wedi derbyn ergydion cry yn yr ornest yma hyd yma. A Dixon yn trio cadw reolaeth o ganol y sgwar, ond dio ddim i weld yn symud mor gyflym ag oedd o'n gynharach. A mae Gething yn taflu mwy o gyfuniadau nag oedd o, fel o ti sôn yn y rownd dwytha, Zac, ambell i ergyd yn dod yn unigol, ond rwan mae o'n chwilio rei cyfuniadau at ei gilydd ac mae o'n dal Dixon. Yn gwmwys, ti'n bod, mae fe'n taflu mwy na jyst un punch nawr, a mae'r trydydd y pedwydd shot yn mynd trwyddo, ti'n bod? So fe mae'n gadael Dixon i setlo, achos na pryd mae fe'n wylo mae shot mawr. Os mae rhywbeth yn ei ligyd y trwmter, mae'n mynd i meddwl beth sy'n rhaid o fe. Ia, nifer o bobl wedi awgrymu o bosib hir am byd mae'r ornest yma mynd mwyaf ddylanwad y bydd Kieran Gething yn ei chael arni. A fe welson ni lyniad Tony Dixon yn y gornel a ddiwedd y rownd dwytha. Mi oedd o'n anadlu'n drwm Zac yn y gofyn am ddŵr, falle bod y blinder yn dechrau. Ie, mae'n cael ei ddala nawr gyda shots, lot mwy shots nôl yn cael dala. Yn sicr. Mae'n gwmwys bod ti wedi gweld nawr bod mae'r egni, mae'n colli egni, ti'n bod, mae Gething yn dechrau pwysio mlaen grif. A mae hynny yn mynd i wneud byd o wahaniaeth i hyder Gething o weld i wrthwynebydd yn dechrau blino. Ond mae'r hyder yn mynd i dyfu fwy ganddo fo. Yn bendant, ti wedi gweld nawr bod Gething yn tyfu'n hyder. Mae'n pwysio mlaen. Sim y shots yn becso fe, mae wedi cael ei best yna, ti'n ddiweddar y storm. So mae'n pwysio mlaen nawr. Do, fe gafodd o'i lorio yn ystod yr ail rownd, ond hyd yn oed wedyn oedd o'n ôl ar ei draed. Ac mi oedd o'i weld yn ddigon sefydlog, doedd o ddim i weld wedi brifo bod na cut bach uwch ben i lygad chwith, ond mae wedi brwydro i ffordd yn ôl, wedi bocsio i ffordd yn ôl i mewn i'r ornest yma. A'r dyfarnwr John Latham yn cael gair efo Tony Dixon. Ag efo Kieran Gething. Yn deud o bosib bod na ergyd o dan y bregus yma na. Gair o'r ybyr a dim byd arall. Wel, y chweched rownd yn dod i ben ac o bosib Zac. Da ni wedi gweld Kieran Gething yn dechrau gosod i stamp ar yr ornest yma yn y rownd yma. Odi, mae Gething yn dechrau dod nôl mewn i fe nawr. Reit, dowch yn ei glistfeidio ar gornel Kieran Gething. Don't stay off him now, right? You come out, you go back in, right? Just set your work rate. This is where we said you take over, right? Let's do what we said. If you ever tear it when it made you'll get the better of you. So it's long and busy. Right? He's strong at the moment, right? You'll blow up and you'll break his hand. Threes and fours, double jab, backhand. When you come out, just go in a little quicker. You've done the hard work coming out missing. All right? Another 2 rounds, you'll get in there then and rock and roll with him, right? But you keep moving. Boxing well, come on, kid, you've got this. As soon as he's in range, jab, put the thing in. Corners, 10 seconds. Come on in, Bat. Right. Well done, boy. Seconds out, round 7. Reit, dechrau'r 7th rownd yma yn yr ornest am gwregus pwysa Welter Cymru. A dyma chi gerdyn Anthony Traw, ac mae efo Dixon ymhell ar y blaen. Barn gwahanol i'r hyn welson ni gan Gary Lockett yn gynharach. Ond dyma'r rowndia rwan, Zac, o'r 7th hyd at y 10th, y rowndia fydd yn cyfri. Ac o bosib, bydd Tony Dixon, dio ddim wedi cael cyfle i sbario lot yn y paratoadau ar gyfer yr ornest, ond falle bydd hynny'n deud arno fo. Ie, yn gwmwys twyd oedd wedi cael anaf, a falle sy'n mi preparations wedi bod fel Lixa wedi bod. A fel yn gwneud yn y championship rounds nawr, a fi'n gwybod bod Gething yn good trainer, so bydd hwn yn ffafri fe os mae Dixon wedi stryglan ar y pwysau. Wrth gwrs, dyma'r tro cyntaf Dixon fod yn y sgwar mis Rhagfyr llynedd. Felly dydy o ddim mor siarp o bosib ac ydy Kieran Gething sydd yn tyfu fwy mewn i'r ornest yma wrth i fi hi fynd yn ei blaen. Mae o wedi bod dan bach o bwysau yn gynharach, ond dyna chi ben i bocsio. Anthony Trow yn dweud bod Dixon yn met ar y blaen. Gary Lockett, wrth gwrs y fforddwr Nathan Thorley, pencampwr Istrwng Cymru, yn gweld sy'n eitha cyfartal. Mynd arach di, Zac, sut ti'n gweld ti'n mynd rwan? Ie, fi'n gweld Dixon just y flan, dim ond tymor bach, achos y rowndiau
gynharach, ond fi'n gweld Kieran Gething yn dod nôl mewn i fe nawr, a mae'n dechrau pigo'r shots, a just cadw pigo'r points lan, ti'n bod? Ie, dwi ar gyda gan Dixon yn gynharach yma yna, mynd i greu argraff. Just mwyn gadael i Kieran Gething wybod bod o dal yna. Chwith da arall gan Dixon. A mae'n trio cael y fe na i weithio hefyd. Dwi'n sgwbel fi bod y snap na wedi mynd mas o'i buncher gyda Dixon. Felly mae'n wedi colli egni a mae'n symud efo'r snap o dyfyn y dechrau. Wel, nath o daflu fe yn fanna, mi oedd Kieran Gething yn ôl yn syth efo 1, 2, 3 ergyd i'r corff wrth y mateb. Llain a munud o'r 7fed rownd yma. Yn ddiw yng Nghasnewydd, Tony Dixon yn erbyn Kieran Gething ar gyfer gwregys pwysa welter Cymru. A tybed, a welwn ni hon yn mynd yr holl ffordd y 10 rownd cyfa. Dwi'n meddwl bod yr un o'r ddau yma yn fodlon ildio, ac mae'r ddau ben a'i gilydd. Blinder neu beidio, dyn nhw ddim yn mynd i'r ei gorau fi. Ie, fi'n credu battle o'r fitness bydd yn dod lawr i fi'n credu. Wel, mae wedi bod yn dipyn o frwydr rhwng y ddau. Wrth gwrs, mae'r ddau wedi bod yn tynnu ar ei gilydd ar y gwedda yna gymdeithasol. Diwedd y 7fed rownd. Ac ydy Kieran Gething yn brwydro'i ffordd yn ôl i mewn i'r ornest yma. Listen, everything off the job. We wouldn't fight the Byddwn job. edrych ar un i'r ddau o'r ergydion. Gafodd ei taflu a chwith yna gan Tony Dixon. Yn cyrraedd y nod, ag un arall. Ond Gething yn ymateb. Dio ddim am blygu'r drefn, mae'n derbyn yr ergydion, ond mae o'n gwrthymosod hefyd. The tactic was almost there. Busy and long, okay? Because he's going back there, knackered me. All right? Got 20 seconds left. What is busy, Kieran, right? Basic. Mae'n dal i weithio ar y llygad wyth na yn Hornel. Just get a little bit of them in your feet. Kieran Gething. Right, work inside. Cofio di, Isaac, dio ddim o'r edrych mor drwg rwan ag oedd o'n gynharach yn yr ornest. Na, ti'n bod, sa'n credu bod y cwt na'n trwbl i fe o gwbl, bod yn onest. Just cwt bach o dde, a gwad yn eisiau wath o dde. 2 rownd i fynd, da ni yn yr 8fed o 10. Tony Dixon, cyn Ben Campwr pwysa uwch welter Cymru yn erbyn Kieran Gething sy'n gobeithio ennill teitl am y tro cyntaf yn ei orfa proffesiynol. Mae di ennill 6, di colli 1 ac 1 yn gyfartal, ac mae o'n mynd ac yn trio gosod ei stamp ar yr ornest yma, yn cadw Tony Dixon ar y rhaffa, ond mae o'n trio ymladd i ffordd yn ôl. Does da ddim ildion fan hyn, Zac, yn yr un o'r ddau. Na, Gething yn dechrau'r rownd yn glo iawn, ti'n bod, mae'n dal fe cwbl o shots, mae'n cwbl o shots yn mynd trwyddo. A mae'n hyderus iawn, dwi'n sgwylio fi. A dyma'r rowndiad Kieran Gething yn gobeithio i cyrraedd. Dyma lle oedd o'n gobeithio bydda fo'n gallu ennill yr ornest. Mi oedd 'na lot o sôn am y nerth sydd gan Tony Dixon yn ei ergydion. Mae o'n taro'n yn fanna, ond ddim yn cyrraedd y nod. Ac mae hynna fel o'n i'n deud yn gynharach, Zac, yn mynd i signo egni y gŵr o Aberpennar. Ie, yn gwmwys, ti'n bod, mae'n disgwyl bach yn desperate gyda'r swingers mor, ti'n bod, mae eisiau fe taflu nhw syth, neu off y jab, popeth off y jab, a wedyn taflu shot. Ar y funud, mae Gething yn gweld nhw'n dod. A mae Kieran Gething yn medru amddiffyn i hun yna hefyd. Mae'r dwylan o'n uchel gyda fo trwy'n amser. Oeddi, yn benna, mae'n cadw'n neis yn deit, mae'n pwysio mlaen. Mae'n neud peth iawn, mae'n siarad wero Dixon lawr. Mae hon yn dipyn o ornest. Yr un o'r ddau yn fodlon ildio modfedd. Gwaith da gan Gething, mae ganddo fo Dixon ar y rhaffa. Cwpl o ergydion at y corff, a mae Dixon yn gafal yn dyn i drio gael ei wynt yn ôl ato. Do, fi'n credu teimlodd ar y shot na. Do. Ti'n gweld o'r Gething am yn targedu'r corff. A mae Dixon dal i drio gael yr ergydion na. A mae'n ei taflu nhw, ond dio ddim yn cyrraedd y nod. A fel o ti'n deud, Zac, mae Gething yn gweld yn dod. Gwydd da gan Dixon, bod o ar y rhaffa.
A mae'n defnyddio'r jab na i dod allan o drafferth. A falle mae dyna sydd angen arno fo. Achos mae wedi bod am dipyn o bwysau gan Gething yn y rownd yma. O, so benna, Thomas yn iwsio'r jab yn y mwy, achos mae'n wylo mae reit llaw dde dros y top trwmser, ond so mae'n lando lot ar y funud, achos mae'n swinging shot, mae'n Gething yn gweld nhw'n dod. 15 eiliad o'r 8fed rownd. 8fed rownd o 10. Dixon yn mynd amdani ac yn methu eto. Ie, mae'n ond yn signal egni mas o fe. Ydi hollol. Y ddau reit o dan ni fan hyn ar yr haffa. Wrth i'r 8fed rownd o'n i ben. Wel, mae hon yn ornest a hanner, a pwy sydd ddeud na fydd i ddim yn mynd yr holl ffordd. Mae i fod i fynd am 10 rownd. A'r hyn sydd yn y fantol ydy gwregis pwysa welter Cymru. A mae hynna jyst yn dangos yr un o'r ddau, maen nhw ben a'i gilydd, Zac, a does yr un o'r ddau yn fodlon ildio dim, ond cyfuniad da gan Kieran Gething yn fanna. Mae'n amrywio ei ergydion, mae'n mynd am y pen a wedyn mae yna un arall yn dod at y corff. Wedi, mae'n gweithio lan a lawr, yn gwneud y peth iawn. Dwi'n siarad i'n signal yr egni mas, mae diwrnod i'r corff yn signal yr egni reit mas o ti. Corners, 10 seconds. With the jab, off the jab, come on. Reit, da ni ar y fi mynd i mewn i'r rownd olaf ond un. Ac mae'n deg i ddweud na does yna gymaint a hynny yn gwahanu y ddau yma. Tony Dixon yn y trwsus gwyn a Kieran Gething yn y trwsus di. Dixon o Aberpennar, Gething o Pontypool. Y ddau yn brwydro am wregis pwysa welter Cymru. Mae'r dorf yma yng Nghasnewydd hyd yn hyn wedi cael gwledd a mae yna 2 rownd ar ôl i fynd. A mae Gething wedi gosod mwy o'i stamp ar yr ornest yma wrth iddi hi fynd yn ei blaen, ond mae Dixon yn bwrw nôl. Pan ydych chi'n dechrau meddwl bod un yn rhagori, mae'r llall yn atgoffa ni gyd, dwi dal yma. Dyn nhw ddim yn fodlon ildio modfedd rhwngthyn nhw. Bach mwy o ddefnydd o'r jab yna gan Dixon yn y rownd yma, na da ni wedi gweld yn y 2 rownd ola. Wedi doi yn iwsio'r jab yn y rownd un, so nhw wedi dechrau mor gyflym ar rownd diwetha. Ond tio fi mae'r doi yn gwybod bod yn agos, a so nhw moyn colli'r rownd un. Na, hollol. A fi allan ni fod yn dyngedfennol. Dyna Dixon hyd yn hyn beth bynnag yn y rownd yma, ddim wedi chwilio am y dde na dros y top. Fe driodd o sawl gwaith yn y rownd dwytha a methu. Da ni'n di gweld o'n fentro felly yn y rownd yma eto. Ie, ti'n gweld efo hyn, mynd jyst roi'r combinations i gilydd, 2 neu 3 punch, jyst i pigo'r pwyntiau lan, dal allu gyda y judge fe'n arnyn ref. Y swingers na, ti'n gweld, maen nhw'n miso, maen disgwyl yn wael. Bron iawn os ti'n deud, Zac, bod Dixon wedi cael ail-wynt yn y rownd yma, mae ar y droed blaen yn fwy na Gething. Odi, ti'n gweld, fi'n credu mae'n gwybod mae'n agos, mi eisiau fe, ti'n gweld, i ennill y rownd un, achos oedd mae'n mynd mewn i'r rownd erfynol, le falle bydd e'n dro, ti'n gweld, mi eisiau nhw'n ennill y last rownd, so ennill y rownd un, bydd yna mwy o chance ennill y ffeit. Oedd Gething wedi llwyddo i gael Dixon ar yr haffa, ond Dixon unwaith eto, fa wedi gwneud sawl tro yn yr ornest yma, yn llwyddo i frwydro i ffwrdd oddi ar yr haffa yna. Odi, mae'n dangos i gryfder, pob tro mae'n disgwyl bod Gething yn dechrau cymryd drosto. Mae Dixon yn dyn o lan a wneud i petheunan. Beth bynnag fedwch chi am y ddau yma, un peth sy'n sicr, maen nhw'n galon i gyd. Dyn nhw ddim am ildio, a maen nhw'n sefyll y tir i tir y ddau ohonyn nhw. Mae'n dipyn ornest. Yn gwmwys, ti'n gweld, fi'n credu mae'r crowd wedi cael beth nhw wedi talu am un o. Ia, dyma'r ornest, oedd pawb yn edrych ymlaen ati. Pawb yn disgwyl tân gwyll, maen nhw wedi cael hynny. A mae'n anodd iawn gwahanu'r ddau ohonyn nhw. Jab dda gan Dixon yma na, wrth i'r 9fed rownd dod i ben. A mae wedi creu bach mwy o argraff yn y rownd yma, Zac, na mae wedi gwneud yn y rowndiau blaenorol. Wedi, ti'n gweld, so fe'n lod o la, mae'n just gadlu ddilo i fynd. 2 shot fan hyn, 3 shot fan hyn, so pigo'r points lan. Dyna ni, wel un peth sy'n sicr, mae'r ornest hon yn mynd i fynd i'r 10fed rownd, y rownd ola. Am wregis pwysa welter Cymru. Da ni wedi cael gornest werth i gweld hyn rhwng Kieran Gething a Tony Dixon. A dewch ni edrych ar
un neu ddau o'r uchafbwyntiau ar y chwith yna gan Kieran Gething yn y rownd ol yna, ond fe frwydodd Dixon yn ôl. A fe gafodd Gething i ddal gan y dde yna gan Dixon. Oedd wedi falla creu mwy o argraff yn y rownd yna, fel oeddech chi'n deud, Zac, falla ddraid iddo fo wneud mwyn denu sylw yr rhai sydd yn dyfarnu yr ornest yma. Yn bendant, mynd mewn i'r rownd un nawr, fi gyda fe 2 pwynt lan, so yn bendant mysio fe ennill y rownd un. Zac, beth sa ti'n ddeud wrth y ddau wan wrth iddyn nhw wynebu y rownd ola un? Wel, i'r ddau mysio ennill y rownd, ond i Gething, fi'n credu mysio fe roi Tony Dixon lawr, neu felly stopo fe yn farn ni. Wyt ti'n credu fod Dixon ar y blaen felly? Oedden fi gyda 2 pwynt y flan i Dixon. Ar hyn o bryd. Wel, da ni yn y rownd ola, a mae'r ddau yn mynd amdani. Mae Dixon fel petai wedi cael ail wynt yn y ddwy rownd ola yma, ond mae arwyddion yn gynharach, falla bod o'n dechrau blino. Mi oedd Kieran Gething Dixon hwyro bod yna hanner cyfle iddo fo. Ond oedd Dixon ddim yn mynd i blygu, doedd o ddim yn mynd i ildio, a mae wedi brwydro i ffordd yn ôl i mewn i'r ornest yma. A mae Kieran Gething yn trio i orau i focsio i ffordd yn ôl i mewn. Mae'r ddau wedi bod ben-ben, di'r ddau ddim wedi ildio dim. Ac fod y ddau wedi o bosib yn gwawdio i gilydd ar y gwefannau cymdeithasol, mae'n ein deg i ddeud bod yna ddigon o barch rhwng y naill a'r llall ar ddiwedd yr ornest yma. O'r gwmwys, maen nhw wedi cwrdd â'i gilydd yn ganol y ring, a wedi rhoi popeth yn y fighting, so ie, yn gwmwys, bydd parch rhwng y ddau. A mae'r ddau mynd amdani, Zac. Mae Dixon yn glanio ergyd, mae Kieran yn ateb yn ôl. Ie, fi ddim un o'n nhw'n dyn o lan y bore yn meddwl tod, galle fi wedi rhoi mwy. Na, a mi fydden nhw'n gwybod bod nhw wedi bod mewn tipyn o ornest. 10 rownd o 10. Gregus pwysa Welter Cymru yn y fantol. Mae Dixon wedi bod yn bencampwr uwch Welter Cymru yn y gorffennol. Dyma'r tro cynta i Kieran Gething frwydro am deitl yma. Mae Dixon yn glanio sawl ergyd wan. Dongos na, fyddwn ni'n gweud gynnau, roi'r punches i gilydd 3-4, mae'n lando. A falla bod yr ergydion mae o'n gael yn y rownd yma yn mynd i wneud tipyn o wahaniaeth yn llygad y beirniaid. Yn gwmwys, yn gwmwys. Ac o ddim yn rhoi cyfle o gwbl i Kieran Gething ymateb. Mae o mewn ar ôl yr ergydion, os di o'n gyfuniad o 1, 2 neu 3, mae o'n camu nôl. A mae Kieran Gething yn gorfod gweithio, mae o'n dal ymlaen ar Dixon yn fwy na'n dyn ni wedi gweld yn yr ornest wedi mynd. Wedi fi'n credu mae Gething wedi blino mynd hyn nawr, mae Dixon yn dangos mynd hyn, bod fe gyda mwy egni o'r ôl. Rhyw hanner munud o'r rownd ola i fynd, a mae wedi bod yn dipyn o ornest rhwng Tony Dixon a Kieran Gething. Ac mae'n deg i ddeud na does tam llawer i wahaniaethu rhwng y ddau yma. Maen nhw wedi rhoi popeth i mewn i'r ornest yma. Maen nhw'n dal i fynd. 10 eiliad i fynd. Y chwyth gan Kieran Gething. Fe deimlodd Dixon hwnna. Maen nhw'n dal i fynd ben wrth i'r gloch fynd ar ddiwedd yr ornest. A pwy fydda yn gallu dod i benderfyniad. Mae'r ddau, bod ni wedi bod yn gwawdio i gilydd cyn yr ornest, yn gofleidio i gilydd. Mae'r ddau'n gwybod bod nhw wedi bod mewn tipyn o ernest. Da ni'n mynd i glywed y gyhoeddiad swyddogol maes o law. Ond Zac, mae rhaid i mi ofyn i ti, ar ddiwedd y 10 rownd, pwy sy'n mynd ag i? I fi, oedd y ffait yn briliant o doi nhw'n cwrdd yn y ganol ring, ond i fi, y gwaith well yn dod o Tony Dixon a y knockdown gath ei fyd wedi helpu fe. Fi gyda fe 3 pwynt y flaen. Ond mae hynna'n dipyn o fantais. Dyna sylwada Zac Davies wrth gwrs sy'n cadw cwmni ni yma ar bocsio. Dyma chi rai o uchafbwyntiau y rownd ola. Dixon yn dal Kieran Gething efo mwy nag 1 ergyd. A mi nath o gryfhau yn ystod y rowndiau ola. Mi oedd na arwyddion fel bod o'n blino. Ond fo o bosib oedd y cryfa ar ddiwedd yr ornest. Reit, da ni'n disgwyl am y dyfarniad draw ni at meistr yn efo. Ladies and gentlemen, before I announce the official decision, referee
John Latham has asked me to ask you to show your appreciation for both boxers in this Welsh title fight. What an excellent contest. And after 10 rounds of action, we've had to go to the referee scorecard. John Latham scores the bout 95-94. In favour of your winner, and now Welsh Super Welterweight Champion, the Welsh Terrier, Tony